Bintiduus de Dogniassantu duamilla e dexesseti, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi, inghitzaus cun sa cronaca, Carbonia, nontesta passara ant postu fogu a una motu in via Ospedale. Si tratat de un'atru atu de vandalismu sempri in su matessi cuartieri comenti giai acontessit de tempus. Pesantis is dannus a sa motu, parit chi siat de fuiai, funt intervènnius is vìgilis de su fogu e una patùllia de sa politzia de Carbònia. Perunu inditu a pitzus de s'identidadi de su responsàbili. Carbònia, in su repartu de nefrologia e diàlisi ci funt stètius sderrobatòrius. S'atra dia mengianu, a pustis de essi acabau sa diàlisi, is patzientis funt torraus a su logu aui lassant sa bistimenta, is bursas e ant agatau sa cosa in terra de is giacas de is bursas amancant is crais de sa màchina. Nd'ant furau fintzas is bursas de is dotoris. Is carabineris funt fendi is indàginis po agatai is responsàbilis. A imoi si scit sceti ca est stètia torrada a agatai una bursa de unu dotori acanta de su gimitòriu. Preocupatzioni manna craramenti intra is patzientis. Sant'Antiogu, sàburu e domingu chi 'enit in Pratza Italia, Fratelli d'Italia, Alleanza Nazionale su Cìrculu de Sant'Antiogu at a aparixai is bancus po arregolli is firmas contra su Ius Soli. At a acontessi de is dexi de a mengianu a sa una. Funt contràrius a su Ius Soli poita nant ca sa citadinantza no est una cosa chi podit capitai aici ma est su frutu de una trasmissioni de valoris cumpratzius. Serbint leis, nant, po portai xrobeddus, po portai genti calificada cun sa punna de una citadinantza responsàbili. Flùmini Magiori, sa start-up cumbidat unu seminàriu Antas tra archeologia e miniera. Sa punna est cussa de dedicai una dì de istùdiu a Antas cun sa punna de ponni s'atentzioni a pitzus de is argumentus stòricus, scientìficus e po sa potentzialidadi turìstica de su logu. S'inghitzat a is noi e mesu in su Centru Culturali in via Asquer, a is tres e mesu in localidadi Antas nc'at essi sa bìsita a su giassu archeològicu cun sa dotora Michela Migaleddu, archeòloga, e su professori Stefano Columbu de s'Universidadi de Casteddu, Dipartimentu de Scièntzias Chìmicas e Geològicas. Igrèsias, torrat in citadi sa Sortila, una manifestatzioni de una cursa a cuaddu annunciada prus de una borta, sempri tramudada po arresonis de siguresa e de òrdini pùblicu, ma imoi nc'est una data precisa, est cussa de sàburu binticincu de Dogniassantu e s'at a fai in via Pacinotti, in su cuartieri de Serra Perdosa. Funt sessanta is cavallieris chi ant a curri po conchistai s'aneddu. Is ritus preparatòrius ant a inghitzai giai de su mengianu a is dexi e mesu in su centru diretzionali de via Isonzo, de aui at a partì sa prucessioni de is incamisados conca a su pratzali de Santu Franciscu aui unu predi ddus at a donai sa beneditzioni. S'amministratzioni comunali invecis at a cunsignai sa simbologia de sa manifestatzioni. De su centru stòricu sa sfilada at a sighì in via Pacinotti. Custu, in resumu, est su programma de sa manifestatzioni chi est stètiu presentau in una cunferèntzia de imprenta cun su sìndigu Gariazzo e is assessoris Franceschi e Pilia. Craramenti presenti fintzas s'assòtziu Sa Sortila cun su presidenti Rubiu e su presidenti onoràriu Stefano Priola chi est fintzas su stòricu chi in custus annus at fatu unu traballu mannu de circa e aici at aparixau custa manifestatzioni. Sa prima sortila parit chi siat acontèssia su dexiotu de martzu millesescentucuindixi, candu fiant stètias agatadas is relìquias de Sant'Antiogu. Andaus a Portescusi, domingu bintises de Dogniassantu, festa de Santa Cecilia, patrona de sa mùsica. Una manifestatzioni aparixada de su Cìrculu Musicali Ennio Porrino de Portescusi. A is dexi mancu cuartu sa processioni in onori de Santa Cecilia, acumpangiada de sa banda musicali Ennio Porrino. A sa torrada faci a is dexi sa missa cun s'acumpangiamentu de sa banda e de su coro parrochiali. Giba, s'amministratzioni comunali, po cantu pertocat is initziativas po sa Dì Mondiali contra sa violèntzia de is fèminas, aparixat cun s'agiudu de s'assòtziu culturali Giannas. una dimostratzioni de autodifesa personali chi s'at a fai cenàbara binticuatru de Dogniassantu a is cincu de merì in sa sala consiliari de su Comunu. Sa dimostratzioni at essi fata de s'istrutori de segundu livellu Alessandro Mocci. E custa fiat s'ùrtima noa, a bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexeri, comente sempri si torraus a atobiai crasi. Adiosu.